Soy Jimena Fernández, voy a hacer el 22.3 para Soulfit Individual Master. Vamos acá. Barra de 15. Barra de 15, el disco de 5. Ahí. El disco de 10. Igual acá. 10. Disco de 5, trabas. Acá tenemos la distancia. 2. Hija de puta, márcate. Igual era unos 50, pero bueno. Bueno, tenemos 2 metros, gente. Y ahí está la barra de pull-ups. Sí, me está quedando mal. La barra no tiene cintas. Bueno, soy media petizona, no llego. Ahí está. Otra noche en Miami. ¡Ey! ¿De qué lado? De acá, ¿no? ¿Estamos? Estamos. Preparada, negra. Salimos en 5, 4, 3, 2, 1. ¡Arriba! 5 bien segura, negra. 1. Bien, descansa. Sí, negra. Sí, negra. 12. 13. 14. Sí. 50 segundos. Bien, descansamos. Sos una genia, negra. 10, ¡Ey, ey, 9, ey! 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Vamos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, tranquila, 7, 8, 9, tranquila, 10, 11, 12, 13, 14, 15, Bien, negra, bien. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 5, 3, 2, 1. 2, 3, 4, 5, 3, 2, 1. Arriba. Dale. Vamos 4. 5. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tranqui. Tranqui, estamos bien. 3, 2, 5. 1. Dale, negativo, dale. Quedan 5, dale. 5 más. 1, 2, 3, 4, 5. Vení Sí. perfecto. Vení perfecto. 2.30. Dale, vamos con 5. Dale, 5, Dale, negrita. 4, 3, 2, 1. Encaro la barra, dale. Arriba. perfecto. 3, apretalo, dale. 4, eso. Sigo. 5, Bien. 3, 2. 3. Ay, apareció una notificación. ¿Qué tiempo va? 3:17. Adiós. 1, apretalo, dale. 2, 3, apretalo, dale, negra. Dale con fuerza. Bien, aflojo y salgo. 3, 2, 1. Va. Bien. 4, 5 más. Una más. Dale. Vamos, negra. Última 5. Dale, negra. 3,
2, 3.50, vamos, dale. 3, 2, 1. Arriba, dale, quedan 5 nomás. 1. Mira eso, mira que sos vos. Dale que es tuyo, dale, dale, dale. Eso, mira lo que sos vos. 2 más. Sí, sí. Una más. Sí, negrita. 4.12. ¿Dos tu bar no quedan? ¿Es 15.30-15? Ah, listo. Bien, negrita. 4.10 me parece que era. Sí, negrita. Bien, hay tiempo para descansar, así que tranqui. Impecable esa tanda de 15. Bien, boludo, bien. Bajaste un minuto. Entramos al minuto 5. Bien apretado el primer tramo, Bien abajo. No parece. Tardaste mucho menos igual, en los dos jugar. Fui contándolo como le contaste. Bien, negrita, Vamos a entrar al 5.30. En un momento no te podía decir el tiempo porque me apareció una notificación y no podía sacarlo. O sea, me daba cosa tocarlo. Prefería que... Tranqui. Por la duda no lo toco. Lo voy a dejar así. ¿Lo puedo poner ahora? Listo. Vamos a entrar a los 6 minutos. Bueno. Ya está. Ahora es lo tuyo. Ahora es lo tuyo. Andá su matecito. Vamos ¿Qué arriba. onda? ¿Cómo estás? Lavaditos como me gustan. 6.20 negra, 6.20. Pirim. Pirim. Nos Hasta quedan- los 9, ¿no? Sí. Nos quedan 10 para entrar al 7. Ahora sí, ya estamos en el 7. Ay, qué frío. Dios. Avísame si querés que te apague el ventilador, Ahora no, después. ¿Qué onda, Gadito? Minuto 30, negra. 7:30. Ya con ese booty entras, negra, Nos queda 1 minuto 15. Buah. Último minuto. No pusiste eso. 50 segundos. Está abajo de la zapa. $40 segundos. Tranqui, negrita, ahí acá sos vos. $30 segundos. $20 segundos. $15.
10. 5. Fuerte, 3, 2, 1. Entramos al 9. Dale. Vamos. Fácil. Fuerte, bien. Y nuestra atleta tiró su primer tiro de 67 kilos. 9:30. Los blancos. Diez segundos para el minuto 10. Estamos en el 10. Oh, I got freaky, freaky, baby. Vamos, negra. 10-10 vamos. Sí. Dale, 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 dale. Sí, señor. Sí. Bien. Bien, ahí está. Pasamos 10:30. Fuerte, dale. Vamos a entrar al 11. Último minuto. Último minuto. Once 20. Sí, negrita. Vamos, negra, fuerte, Salgo de ahí. 11:30. Dale. Sí. Sí, negra. Y queda 5, Pará, mostrá 3, que... 2, 1. Bien. Sacá de mostrar ahí. Acá tenemos uno de 1,5, uno de 2,5, ahí 2,5, 1,5, esta verga no lo enfoca, uno de 10, el de 5 y el otro de 10. Y cansada. Acá tenemos de nuevo 1,5, 2,5, el de 10 y el de 5 y el de 10 acá. Excelente, negrita. Bien, finalizamos.